Pakon han jameun kon lagèe nyoe lôn puasa. Kôb rugoe ka meuploh-ploh thon lôn puasa jameun, teuh puasa, meunyoe geutem tamah nafakah, nyan meutamah pahala. Geupike geuh nyan tamah nyan nyang keuh lagèe bunoe. Pakon puasa nyoe geukaitkan ngon keutakwaan? Peue sabab? Meunyoe beurhasil lawan nafsu lam buleuen Ramadhan, 30 uroe istiqamah, kam min shaimin laisa lahu illa ju' wa atas. Le ureueng puasa nyang na deuk ngon grah sagai. Tapi pahala puasa, faedah fadilah puasa han geugapai. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai ureueng nyang beriman, wajéb keu gata puasa, lagèe wajéb keu umat-umat sigohlom gata. Keupeue inti jih? La'allakum tattaqun. Tujuan inti supaya mencapai tingkat ketakwaan. Manusia yang sukses udeb lam donya, baru sukses di saat sukses di dalam ketakwaan. Gagal lam takwa, gagal udeb. Meunyoe bahasa jeulaih jih, meunyoe takwa nyoe gagal, seubaik jih bèk pernah lahé di keunoe donya. Atau meunyoe gagal takwa udeb lam donya nyoe, ujong-ujong jih jeuet keu manusia gagal takwa, alangkah bahagia meunyoe maté roh gohlom balek. Meunyoe hana takwa, lheueh balek hana sukses takwa, nyoe trauma udeb. Trauma udeb. Pakon? Taudeb susah, tamaté hana teujeuet. Maté pasti, tapi hana teujeuet. Jaroe maté, pasti maté. Man, na beuheun keu maté, hana teujeuet, hana siap droe. Mat watèe hana siap, ha maté mah. Droe hana siap maté, dah jeuet bèk maté. Tapi teutap maté kan? "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Peugah, hai Muhammad, maté nyang seulalu dihindari supaya diselamatkan droe bèk maté, teutapi nyan pasti meureumpok keumatian nyan. Pasti. Setiap nyang udeb pasti maté. Kemudian, maté nyoe geukeumbalikan geutanyoe keupada alam gaib. Lheueh alam dunia. Untuk mempertanggungjawabkan semua sikap, perilaku, dan seluruh aktivitas yang talakukan di dalam udeb. Nyan mandum resiko tanyoe mandum. Siapa pun yang namanya manusia, kecuali binatang. Binatang hana bahaya. Nyang manusia jeuet keu manusia bahaya ke depan. Maka untuk aman, sukseskan takwa. Ka hana sukses bak awai, bak ujong beusukses. Salah satu peusukses adalah lewat puasa. Pakon puasa nyoe geukaitkan ngon keutakwaan? Peue sabab? Arti jih, meunyoe sukses puasa, pasti takwa sukses. Meunyoe hana sukses puasa, han sukses takwa. Pakon meunan? Peue kaitan dua nyoe? Karena tateupeue lé geutanyoe, manusia jahat, manusia tidak baik, sumber utamanya nafsu. Meunyoe hana nafsu, mandum gét manusia. Sumber inti manusia jahat, nafsu. Geutanyoe rhot keunoe u donya karena Nabi Adam rhot keunoe u donya. Maksud Nabi Adam idéh lam syeuruga, hana geupeuteubiet lé Allah keunoe u donya. Geutanyoe idéh syeuruga teuh mandum lahé teuh. Hana hék lagi sa lé keudéh. Cuma karena nèk tanyoe ka teubiet dari meulahé aneuk di inoe donya. Untuk woe keudéh paih jrat. Man pakon teubiet phon dari syeuruga, tok karena nafsu. Nafsu peue? nafsu ingin senang di syurga, takut susah di luar syurga, maka tergoda oleh syaitan. Bah ipeuyô lé syaitan. Hai Adam, meunyoe boh kayèe nyan hana neupajoh, nyan droeneuh hana keukai lam syeuruga. Susah teubiet keudéh u luwa syeuruga. Seumeuntara ya Allah ka geupeugah aturan. Ka geupeugah aturan. Hai Adam, nyan bèk toe-toe bak kayèe nyan, nyan bak kayèe nyan bèk toe-toe keunan. Tham lé Allah. Nyan aturan Allah. Teutapi dudoe ipeuyô lé syaitan, lé Iblis. Peue ipeuyô? Nyan na geuteupeue rahsia. Sira klik peugah. Peue imo lé bot. Meu'euet imo. Pakon imo, pakon imo dayang Nabi Adam sayang lôn keu droeneuh. Pakon sayang? Sayang droeneuh peuteubiet syeuruga. Peuteubiet dari syeuruga. Pakon teuma? Nyoe kupeugah rahsia apa? Nyan na geuteupeue Allah geutam ubé pajoh boh kayèe nyan. Sabab meunyoe pajoh, teutap lam syeuruga. Kareuna geuneuk peuteubiet, nyan ipeungeut, imè beurita hoak. Ipeungeut. Nyan meukeue geuneuk peungeut. Ipeungeut teuk meunan, ipeungeut ngon ipeuyô. Nyan meunyoe hana meupajoh, nyan ka teubiet dari syeuruga. Peureulèe beutinggai lam syeuruga, mangat seunang, pajoh. Bak peureulèe keu seunang, tuwoe keu aturan Allah. Pakon peureulèe hawa keu seunang? Na nafsu ingin seunang. Geujak uroe nyoe le ureueng geukeubah agama, geulingkeue aturan agama, kan bak hawa keu kaya. Bak hawa keu kaya, geumuka sabu-sabu, geupeungeut gob, geuilanya gob. Tok bak hawa keu kaya. Meunyoe ureueng hana hawa keu kaya, hana gak peungeut gob, ha. Hawa pajoh makanan beumangat-mangat, peureulèe péng, hansép pajoh boh bito. Oh, meunan. Hansép pajoh beureutoh, toh, karena ingin nikmat, butuh modal. Karena ke watèe butuh modal, cari modal. Untuk cari modal, watèe cara nyang beutôi han meurumpok, nyang na deuh ngon cara nyang salah, menghalalkan segala cara. Rela dasar nafsu. Karena hawa kaya reuloh, karena hawa nyoe reuloh. Mandum karena nafsu, meunyoe hana nafsu han reuloh ureueng. Oleh nyan lom, jalan menuju syurga berlawanan dengan arah nafsu. Ingin trok u syurga, lawan nafsu. Meunyoe ikot nafsu, insya Allah lam nuraka. Apapun sai dihawai nafsu, nyan mendekat ke neraka. Takwa adalah kemampuan manusia melawan hawa nafsu. Pertama, nafsu makan, nafsu minum, bermacam nafsu berbicara, nafsu mendengar, nafsu melihat, dan segala keinginan-keinginan. Karena peue nyang neuyue lé Allah, peue nyang neupeurintah lé Allah, watèe tajok bak peurasaan nafsu, brat. Kan brat bak teunaga. Boh ka seumbahyang meuseujid. Seumbahyang nyan na hék. Soe hék, seumula pula padé ngon seumbahyang? Soe hék? Banyak nyoe teunaga, peureulèe teunaga. Brat hék pula padé. Dimna peureulèe teunaga untuk seumayang? 10 minèt sagai, meuhék tan. Gulam padé tan, pakai catok hana, sapu hana. Pakon brat? Brat tok karena berlawanan ngon nafsu. Hai tem nafsu. Inan lah aneh, neupeugét bak geutanyoe nafsu nyang jih berlawanan dengan kebaikan. Geujeuet taeu teuk peue nyang gét-gét yue lé Allah, han cocok bak nafsu. Meuseu duek meuratéb, soe mangat ngon mupat? Mupat nyan ubena watèe, tasambong ka nyoe. Ban meuratéb, Langsong deungoe aju. Soe mangat duek keudè kupi ngon si meuseujid. Aduh, meukarat tingak keudè kupi. Ya, dia duek keudè kupi, keudè meukarat, kan teulat that le deh. Tingak keudè, saya keuneuk jak geupeukeue keudè bak keudè kupi, bahagia aju peurasaan geuh, puléh stres geuh. Pakon sesuai ngon nafsu. Padahai deh hana teuh mangat that. Nyoe hinoe na hambal-hambal lom, na pahala iktikaf lom, maken treb taduek le pahala. Tapi hai tem nafsu. Alah, bèk treb-treb hai nyan, nyoe, nyoe beutôi ibadat, pi bèk treb-treb that. Geujeuet trok bak seumayang tarawèh ngon geupeuriksa. Soe keu imum? Soe keu imum? Meunyoe keu imum nyang meulèk-meulèk, nyang geutanah ngeujak. Geu-eu soe nyang paleng bagaih lé. Pakon? Beuban. Beuban peurasaan nafsu tu. Maka taeuteuk seluruh kebaikan yang ujung jih seulamat dari neuraka, jeuet keu penghuni syurga, mandum brat bak nafsu. Maka puasa nyoe adalah aktivitas yang berlawanan ngon nafsu. Hal yang paling utama yang hanjeuet han bak manusia adalah nafsu makan dan nafsu minum. Karena udép manusia cari makan. Ha, mita péng kupi, mita péng keu ie, ya, nyan keuh nyan haba, mita rezeki. Makan minum nyan selera utama manusia. Maka puasa hinan phon nilai geutam selera makan minum. Hawa-hawa that keu bu, hana pajoh. Grah-grah that keu ie, kok hawa takalon ie, theun droe. Yang kedua, makna puasa yang sebenar jih tahan dari seluruh keinginan-keinginan nafsu yang tidak bermanfaat. Nafsu ingin berbicara. Apabila ingin tameusulet, geutam bèk meusulet. Ingin meuupat, nafsu meuupat, tam bèk meuupat. Theun ngon puasa. Meunyoe berhasil lawan nafsu lam buleuen Ramadhan, 30 uroe istiqamah. Tidak cuma nafsu makan, nafsu minum, nafsu seluruh keinginan yang berdosa atau hana faedah, ék talawan, ngon nyan akan gampang geutanyoe menjadi pelaku kebaikan-kebaikan yang dudoe jeuet keu status ureuëng nyang takwa. Tetapi meunyoe keinginan han ék tatheun, nyan hana takwa. Nyoe reuncana lôn puasa, asai hawa keu bu tapajoh aju. Nyoe singoh lôn puasa, gohlom grah teuh. Maka grah hana jadeh lé. Bèk peugah nyan teungoh troe nyoe, watèe teungoh gak troe, nyoe lôn puasa teungoh troe. Watèe ka deuk, ka heuet pajoh bu, hana theun heuet nyan, nyan hana puasa. Watèe teungoh hana grah, nyoe insya Allah lôn puasa. Teungoh hana grah. Watèe ka grah, ka hawa keu ie. Hana geutheun hawa nyan, nyan akan han teujadi puasa. Meunan cit buet keujahatan laén. Ingin berbicara, manusia haus berbicara. Kadang bicara nyan teuh geumeututoe nyan situtoe dosa. Leubeh gèt geuiem, teutapi han ék iem. Meunyoe gohlom geupeuteubiet su, meumet-met até geuh. Han teungeut geuh. Han ék theun. Maka jarang manusia sanggup tahan berbicara yang tidak perlu dan berdosa. Ngon puasa nyan, yue theun teuh. Jadi peugah, "Kam min shaimin laisa lahu illa ju' wa atas." Le ureuëng puasa nyang na deuk ngon grah sagai. Tapi pahala puasa, faedah fadilah puasa han geugapai. Fadilah puasa nyang beutôi, nyang sempurna, menjadi orang yang takwa, dan ketakwaan adalah sumber segala-galanya. Meunyoe takalon faedah-faedah takwa nyang geubahas lé para ulama, luar biasa. Dunia akhirat bahagia. Dunia akhirat selamat, aman. Syarat jih takwa. Di donya sukses, akhirat sukses. Apabila beutôi-beutôi takwa. Tetapi ketakwaan nyan, jalan menuju takwa, cobalah berpuasa serius. Beuserius puasa, bék sekedar. Ladôm na sekedar puasa meunoe hai, gantoe jadual pajoh makanan. Watée tauku kapasitas, meunyoe tatimang, makanan watée puasa ngon makanan di luwa puasa hana leubeh kureueng makanan lam puasa. Malah leubeh le lom kadang. Nyan pane puasa nyang beubuet meunan. Nyoe gohlom, hai meunoe cara puasa nyoe. Pawai beubeungoh. Beubeungoh tarék le teugohlom tuboh. Peuteulat bu cot uroe, tarék watée maghrib. Untuk bu seupôt lheueh taraweh. Ya, ya kai. Keuneuk leubuet watée tatimang keu tadi cit. Beupat puasa teuma, meumpinah jadual. Óh lheueh nyan tamah pula elok. Meunyoe roh gohlom puasa, hana leumang, hana peucai. Nyoe peucai pih ka na, leumang pih ka na. Tiep seupôt buka puasa ceteueng. Beukara gitu. Nyoe gohlom puasa hana meunan. Nyan na, la'allakum tattaqun, nyoe lagée nyang kuluk-kuluk puasa. Hana teupeu-teupeu pih. Sabab bunoe geupeusapat makanan pai teungoh deuk geuh. Hai watée teungoh deuk kan neupuah awak teuh, ada jeuet mandum keu geutanyoe, abéh tamak tanyoe. Nyoe teungoh deuk nyan, peue lom hana tapajoh beusawo. Peue lom tajak udée, siadak jeuet, mandum keu geutanyoe. Nyan jeuet ta-eu cindoi, nyan keu cindoi mantong hawa, tadi jeuet geureubak boh keu rumoh geutanyoe. Ha, meusaboh geureubak jeuet tajép keu geutanyoe. Lé nyang meulubeh teuh, habéh. Kan dudoe ka payah pabéh lheueh taraweh. Keuneuk leubuet pajan puasa nyoe. Puasa makna jih peukureueng ata keubiasaan. Nyoe ka nitengok asai buleuen puasa tamah dari keubiasaan. Ya lé pane meunan hana teumpat sit. Ada ileumèe lé. Pak geupeugah lam kitab teuh peugah hana sit. Mungken na geusurah saboh. Surah bak nafakah suami. Watée puasa, meunyoe geutem tamah nafakah, nyan meutamah pahala. Geupike geuh nyan tamah nyan nyang keuh lagée bunoe. Bugöt ceuteung-ceuteung teuh dan beujoe. Hana, watée tageureu'ob kon angén tok iteubiet-teubiet makanan. Nyan ukoran puasa. Nyan peugah teuh, "La'allakum tattaqun." Ya, hana, ya. Watée tamupat lagée biasa aju, watée hareuem lagée biasa aju. Opo, padahai la'allakum tattaqun. Ha, keujeuet meunyoe hana pernah serius puasa, ci peuserius tiga kali nyoe. Apakah? Nyoe kali nyoe beuserius ju. Peukureueng makanan nyan, beutôi-beutôi puasa, bék theun bu, theun ié tok. Beubeutôi-beutôi meurunoe ileumèe puasa nyang beusempurna, ci beuserius. Tanyoe tapeubuet hana nyang hana serius, hana nyang serius-serius, ikang-kang mandum-mandum. Puasa-puasa pih siteungoh-siteungoh meunan. Taseumayang, taseumayang, tapi meugaleu ateueh. Lumpuh hana serius, peue macam jih keubuet. Na seumayang, na lumpuh, tapi hana serius. Watée lheueh teukeubit laju beuka geusaleuem. Dah hana serius, meukarat. Nan teungoh seumayang nyan meukarat teubiet. Dikaisang syaitan. Nyoe peureulée keunoe, peureulée keudeh, karat keudeh. Watée lheueh karat, geusaleuem, lheueh nyan langsong geuteubiet ju. Watée lheueh geuteubiet, ka hana meuhok jak. Ya, ya, ho rata jak, pat rata lom. Peue nyang meukarat that bunoe peue. Meudeh meukarat keuneuk jak WC, ka meuhok jak WC ju. Ah, lheueh baju teubiet ju bagah-bagah. Nyang ka meuhok tajak malom geuh. Ya, keuneuk kupi teuh taduek. Ya, ka hana meuhok. Kan gura, nyang keu hidayah lé syaitan. Ti peuleumah nyoe sibok keunoe, sibok keudeh, wai peubuet nyoe, peubuet jih, supaya beureuloh ibadat. Meunan cit ibadat-ibadat nyang laén. Ha. Maka inti jih sebenar jih nyang paling inti dari puasa, latihan melawan nafsu. Manusia nyang paling brat perjuangan lam donya nyoe adalah lawan nafsu. Nyoe kheueh nyang neupeugah lé Nabi setelah woe dari kemenangan Perang Badar. Lheueh keumeunangan Prang Badar, ureuëng Islam nit, ureuëng kafé cukup jai, prang peurtama lam Islam. Peugah nyoe tanyoe ka tawoe dari peperangan, tapi akan tahadapi peperangan nyang leubeh besar. Nyoe tanyoe ka tamenangkan peperangan nyoe bak Prang Badar, tetapi na prang nyang leubeh brat untuk tamenangkan sulet, yaitu memerangi, melawan keinginan dan dorongan nafsu. Puasa nyoe adalah inti dari peperangan memenangkan diri melawan nafsu. Nafsu makan, lawan, ukureueng jih. Ha. Pajoh keu glah meunan. Nafsu minum, lawan. Nafsu berbicara nyang hana peureulée, lawan. Nafsu mata kalon nyang berdosa, lawan. Nafsu punyueng ingin mendengar yang tidak perlu dan yang berdosa, lawan. Nafsu até seumiké nyang kon-kon, pikiran jak pike hana peureulée, pike keu Allah mantong, lawan pike hana peureulée. Nyan baru bereh. Ci lakukan atra nyan 30 uroe, lihat apa yang terjadi. Tapi serius. Terjadi sesuatu nyang dudoe payah takheun. Pakon han jameun kon lagée nyoe lôn puasa. Kôb rugoe ka meuploh-ploh thon lôn puasa jameun. Salah sabe-sabe meudi jameun kon lagée nyoe ka hana meuho teuka. Ka teuboh hana pat taulang lé, menyesal. Tapi pajan menyesal? Watée lheueh serius teuh puasa. Ha, sabai nyoe watée ka serius, watée dudoe ka sadar, ka insaf, menyesal di ateueh keusalahan masa lalu. Oh, cukup jai teuboh umu lôn beureukat lôn puasa hana kubuet, padahai keuseumpatan. Manfaat keuluar biasaan lam puasa nyoe, watée dihadapi ngon serius. Nyoe kheueh makna nyang neupeugah lé Nabi, "Lau ta'lamu ma fi Ramadan, latamannau sanatan kullaha Ramadan." Meunyoe tateupeue peue rahsia lam buleuen Ramadan, nyan sunggoh gata berkeinginan adak jeuet mandum buleuen beubuleuen Ramadan. Tapi hana tateupeue rahsia, dan hana pernah tareumpok seubahagian rahsia jih. Pakon? Karena memang hana pernah serius dan beutôi-beutôi sesuai ngon ileumèe teuh puasa. Ha. Hal nyang luar biasa hana. Geujeuet peugah lé Nabi, geuisyarah lé Nabi, "Le ureuëng puasa nyang na deueng grah sagai." Hai puasa meunan, puasa meunan-meunan. Nyan harôh taakui lah. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bishawab.